Zeén óbok gura fuaindór bútore Sóidulla, e foroborti zai nizor muk gán uddá no táke uá, nizor zoban gán uddá no táke. Lasor mazé zai dil bezar ói zagói, zoban hóraf ói zagói, beca beci ói uá endilla. Tóile ehón noya natin aiyé de Iuropot zai túramura. Aziya hoiyé de hotá gín ekkán gorí, kiyór hotá hoiyé de hoór né? British amolor hotá. Ze taríkor mazé añárar Arkanor mazé history British ókkol zargói, añárar Arkan accíl hondilla, ar Borma accíl hondilla, ar Bormaye ki sóic liyé de Rohingyare zasé lume deny gorór hoódde hotá yían. Deny gorór de rasta yían asé né naki nái? Ar deny gorí fare né, zati ibá honnúa, héen hoi hodún hagos cóo loi adde zasé Britishor. Tamma English adde zasé mane hotá hér hoói de aiyé de hodún hotá yían. Beci tarike hotá hodún hoói de aiyé. Túra adde zasé India Mindia nam dóijje ikká gileyó. Ere Indur hotá zasé kessú hotá nam dóijje ikká hoileyó. Lekin añárar uggúa beci furani uggúa tamma English koum accíl ande hoódde hotá yían eriya. Te duniyar mazé ekkán tarike hotá ki héen hoilé Britishe zargói de ottór mazé nosol iín añárar bútore tuli aní farir hoódde hotá iín, buzái di farir hoódde hotá iín. British hon tarikot zargói, hon tarikor mazé British zaibar ottór mazé añáráre hoiyé ki, añáráre zasé gorí giyé ki, ibá hon tarikor mazé accíl de uggúa koum. Héndilla hodún tamma English hotá ókkol buzái dite iínoré añárattú beca beci gom lager. Tui hoós fán zasé báina, foroborti zaiyóre zasé nizor muk gán uddá no táke uá. Kiyólla Iuropor mazé hodún asé manúic, e manúic iíne zasé honódin héndilla hítararé UN or assembly ye duniyai ar no gosér. Ín duniyaiye buzí feli faijjé, manúic ín gom no de hín. Kiyólla héen hoilé koume social media mazé koum hítararé Iuropor mazé party bainné buli hoi, Rohingyalla buli hoi, zasé beci tora botara estemal goijjé, Mog loi estemal goijjé golot óiye, zoban estemal goijjé golot óiye, sóic estemal goijjé golot óiye, beggín golot ónor baade honómikká rasta nái. Te taráre dawot no dówa. Kiyólla ítara duniyar mazé Rohingyalla ham gorér buli hoi organization ókkol bani, taráre zasé media mazé toskora gorá óiye. Te toskora gorá bái zasé ehón duniyar mazé social media, ehón technology zobanar mazé beggíne sukí dekér. Te ítararé Rohingya koume no saá de yían duniyaiye hoi faijjé. Hoi faranor baade ehón noya natin na fuaindór bútore zasé United Nation ottú basi basi zasé duwa tinna fua zasé re toskora goríbolla giyé de er bútore bout kisimor bout dilla hotá hoiyé. Hoiyé de er bútore Sóidulla hoó de íte zasé. Mui yíano Sóidulla ye zodi kille fúnodde óile, e mumkin ane wala nosolor tor zindigire zodi tui, tor elacoré zodi tor zobanolla zodi Rohingya koumor muúntu bafodde óile, sárme ane wala nosololla zasé bafis. Kiyólla sek cai táibolla. Zodi hér bútore zobanottú yáde sóicottú honó ekkán social media mazé hotá hoódde re zodi lofzó ekkán zodi sedi bútore óiye de óileyo, zati sára, community sára, fóuj sára, híayo zasé toré koume durú mela maribó, kiyólla koum ibá duk faiyé, mair háiye, daga bicí háiye. Ehóno hádde hétolla. Hétolla Iuropor mazé asé de híinor zoriya zodi tui híkka estemal ódde ói zagói de ói tákile, undilla no óibo de ki, bútore bútore tarálla estemal gorí er social media mazé aái hotá hoibi, híano no óibo, híano dóra háibo ehónor thaimot. Toi ehónor thaimor mazé zodi rú rú sá gorí ade zodi, zendilla soli zor, híndilla zodi Rohingya koumor history ókkol zodi, sirif history, Rohingya koumor history, Rohingya koumor tamai, Rohingya koumor azadi, Rohingya koumor nagorik, ibá tarikore zodi tui taráre Indas ókkolore zade, endilla Britishor mazé zade, Britishor lobby ókkolore, Britishor empire ókkolore, Britishor zasé, media ókkolore zasé, tarare zodi buzai zasé, tái fare, zeddúror mazé bordac gorí tái fare, tolla ekkán zasé ekkán aijor milibo, tolla ekkán zasé sóic milibo. Bordac gorá fore, mui yián hoitó samor, hás gorí. Zendilla hagos ókkol, híndilla tamai ókkol, Britishor tamai ókkol, hon tarikor mazé aiccíl añára zobin yián, hoto bosór aiccíl, añárar Muhammador nam aiccíl, añárar zasé eto bosór yián Arkanor mazé, híyar agottí, British amolor agottí añárar uggwá zati aiccíl, ande zati híba zasé, ehón Musolman Muhammador nam mazé zasé, añára boni baade, aijja British amolor zaga di zargói, toi mazé añárar dec yián, añárar Arkan yián, ar honó nam nái. Rakhine State-or honó nam no aiccíl. Te iínoré zasé zodi ítara lobby ókkolore zodi Ingraz ókkolore, media ala ókkolore buzai hoitó faros, tolla ekkán tarikor mazé zasé ekkán future bonibo buli hoito mone hoór, ekkán international, intelligence zasé ekkán future demak, sóic, koumor torofottí, duniyar torofottí, hár ekkánor torofottí zasé sóic ekkán bodoli aibó de endilla hoito mone hoór. Toi yiánoré onora buzí faijjó, mui yián hoói, mui hás gorí, zodi hé añárar koum onora zodi botac gorí no fare, añárar koum zasé sóicoré lamba gorí loi no zane, añárar koume toratori zasé estemal ói zaibo de yiánoré dor lage de, estemal no óibo buli acá gorí.